Perle le merle qui rayonnait en chantant. Au creux d'un vieux jardin vivait un jeune merle nommé Perle. Un drôle de nom pour un oiseau noir, car Perle n'avait ni la rondeur nacrée d'un bijou, ni l'éclat argenté des plumes de merlette. Son plumage était d'un noir profond comme la nuit avant l'aube, et son bec portait une petite éraflure, souvenir d'une chute maladroite hors du nid. Chaque matin, il observait les mésanges aux plumes turquoises et citron, les rouges-gorges aux plastrons flamboyants et les pinsons aux ailes bariolées. Alors, un soupir lui échappait. « Moi, je ne suis pas beau. » Il se tenait en retrait, perché sur la branche la plus discrète, espérant que personne ne remarque son nom si précieux pour un oiseau qu'il croyait ordinaire. Un matin de printemps, le vent glissait doucement entre les branches du cerisier et le jardin tout entier semblait retenir son souffle. Sans y penser, Perle ouvrit le bec. Une première note claire s'envola, puis une autre et encore une autre. Son chant se fit rivière, il coulait limpide et lumineux, se glissant entre les feuilles, caressant les pétales des fleurs, réveillant les herbes encore perlées de rosée. Les mésanges suspendirent leur vol, le vieux chat du voisin oublia sa sieste, et même le vent sembla se poser pour écouter. Lorsque le dernier trille s'éteignit, une douce chaleur emplissait l'air. Colombelle la colombe descendit doucement sur une branche voisine, ses plumes blanches scintillant au soleil. « Oh, Perle, je n'ai jamais entendu un chant si pur, c'est comme si ton cœur parlait à tous les êtres du jardin. » Perle baissa les yeux, timide. « Mais je ne suis pas beau comme vous, je suis juste noir et petit. » Colombelle hocha la tête et sourit. « Perle, la beauté n'est pas seulement dans les plumes ou les couleurs. Regarde ton chant, il touche nos cœurs. C'est ça la vraie beauté, ce que l'on fait rayonner autour de nous par qui on est. » Nino le moineau, sautillant de branche en branche, ajouta avec énergie. « Oui, oui, même si tu es tout noir, quand tu chantes, c'est comme si le soleil venait se poser sur nous. Ton nom, ton chant, tout brille !» Perle cligna des yeux, un petit sourire naissant sur son bec. « Alors je peux être beau, même sans plumes éclatantes ?» Colombelle pencha la tête avec tendresse. « Exactement, Perle, ta lumière vient de ce que tu offres. Chaque note, chaque trille, c'est toi, c'est ton chant qui illumine le monde. » Nino sauta joyeusement à côté de lui. « Allez, chante encore, on veut t'écouter tous les matins. » Pour la première fois, Perle sentit que son nom ne sonnait plus étrange. Il sonnait juste. Il comprit que la beauté n'était pas dans ses plumes, mais dans ce qu'il offrait au monde. Et ce que l'on offre rayonne, comme une lumière invisible qui touche ce qui nous entoure. Depuis ce jour, à chaque lever de soleil, Perle le merle chantait pour le jardin tout entier, et dans son noir profond, il portait désormais une lumière dorée, celle de son chant, plus précieuse que la plus rare des pierres. Perle le merle, Colombelle la colombe, Nino le moineau, désormais ensemble dansent et chantent. Chantez, chantez, petit oiseau du matin, et que la beauté rayonne dans chaque jardin.